yo hambwa ndeze fadhila za Mngu, Mngu nariswaliti ne dini. Wendo sha iyo ka Mngu nauswaliti mndru ne dini, bahi ndiyo. Mngu yetsodjuwa haswalitisha mndru ne dini. Yetsodjuwa hauswaliti ne dini, alhamdulillah. Haswalite mwana haho ne dini, alhamdulillah. Yetsodjuwa haswalite mwana haho, hawe mdrume hamswaliti ne dini. Na pvala la djindru la kabi, la djindru la kakafiri, la djindru la katidjidje, Mnyezi Mungu yetsodjuwa hamswaliti, wallahi lazim. Yetsodjuwa hamswaliti, hamswaliti. Iyo mengoni mwe neema. Iyo mengoni mwe ze neema. Mengoni mwe baraka yaheze aya zinu ne sura yinu, ولكن الله يزكي من يشاء. Wo Mnyezi Mungu nde wokowo harahatse roho ya uwo yandzao. Hayizo mdru djo hadungu mwana, mbabahe uswali, mdzadzahe uswali, odahoni wandru wa dini, wandru wa mdundzo ye dini hata jamais. Hata katsutsa, wandru wa mdundzo, hata wandru ndo mfwari ya djao. Nyi ndo ziona bese ya mfikiri, ndo ziona mnyunga, mdjo parisa wana, mdru atso mswaliti na dini hata, mwana mshe mwana mme mdru mdundzo, hamswaliti, atso dunge dini hata, hata mdru ndo mfwari djao bo mwana ha, kuswali, mdru ndo mfwari djao, mdru mswaliti hata, hatso haraya, haraya basi hadungu shetwani, na pvo ngotsodjo parisa mdru hata kadja dundzwa fidjo, wala kadja dundzwa fidjo ni mdzadze, wala mbaba, wala kwadja msaza mfu, utsomwona Mnyezi Mungu hamswaliti ne dini inu, hau pvala haka muye, haka ngamia Mnyezi Mungu hamswaliti ne dini, لا حول ولا قوة إلا بالله, narindjiye ogharimwa aya yinu, والله, hakika Mnyezi Mungu, سميع عليم, yende wishiyo, yende mdjuzi, سميع. Mnyezi Mungu yende wishiyo, عليم. Mnyezi Mungu سميع, Mnyezi Mungu yende wishiyo, عليم, mdjuzi tsena, yende wishiyo izo rambao, ngudjuwo izo rifanyao, izo piya ngizo harimwa ezi yahahe, izo piya ngizo harimwa ezi ya Mungu, izo piya Mungu nde ufanyo, iyo piya nde ezi ya Mungu, Mungu nde ufanyo, Mungu nde udjano izo piya, الحمد لله رب العالمين, ndo mdru tsodo shukuriya, Mnyezi Mungu yariswaliti, yaswaliti owana, yaswaliti ze famiyi ne dini, ba Mnyezi Mungu harambiyo harimwa aya ya Suratun Nur, ولكن الله يزكي من يشاء. والله عليم، والله سميع عليم. Mnyezi Mungu nde wishiyo uwono. Narendele aya ya dunga pvo. Aya ya dunga yinu ba Mnyezi Mungu ngwelezo. ولا يأتل أولي الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله. Ye aya yinu ika udzuba za barindri ni bo watukufu aya yinu, na mwishe aya yinu randzi ni tafsiri en bref, après nimwelezeni maana yaka udzuba ye aya yinu tsena iyelezao. Mnyezi Mungu ngwelezo, wamba ukana, ولا يأتل أولي الفضل منكم والسعة. Wala Mungu yawanika ze possibilité, walo na ze mali, wadjo shinda wasaidiye. Mungu yawabuliye, wasaa, Mungu yawabuliye maesha. Wala Mungu yawanika ze fadhila zahahe, yawabuliye maesha, yawanika ze neema zahahe. Watsiziye, watsiziye, أن يؤتوا أولي القربى, watsiziye hosaidiya ze famiyi za karibu nao. Mdru atsiziye usaidiye famiyi yahahe. Ehe, والمساكين, mdru atsiziye tsena hosaidiya e mamasikini, mdru atsiziye, والمهاجرين في سبيل الله, mdru atsiziye tsena hosaidiya wala wahadjiri, warantsi, yeze taabu za Maka, neze famiyi, neze mali, wahadjiri, wahenda Madina, hasibabu ya Mnyezi Mungu, haina mdru yahadjiri, yarantsi ohawo, hasibabu ya Mungu, utsimzililie ka ngawe na mwayiye msaidiye. Mnyezi Mungu eleza uka, وليعفوا, na wasamihi zembi zapvira, وليعفوا, na wasamihi, وليصفحوا, wapardonne, wasamihi ze ndrongo zambi zapvira. Izo piya, ألا تحبون أن يغفر الله لكم, eka mtsuhandza Mnyezi Mungu amsamihini pvanyu, والله غفور رحيم, na Mnyezi Mungu nde mwinyi usamihi. Aya yinu ngelezao ndrongo muhimu pvanu. Aya yinu ngelezao handani mdru atsirantsi ye famiyi yahe yado isaidiya. Na pvapvasa masikini ye hadisi iyo, e yuka udzuba za barindri, ngamdjo komwelezani maana aya yinu yaka udzuba, apvaha, we sababu Abubakar Siddiq, ngamdjo mwelezani ya maana yaka udzuba, sha harimwa ze aya yinu ngelezao ka mdru yatsirantsi, haina mdru yanikwa mba possibilité, yatsidiwa ze famiyi yahe, na isaidiye. Yasaidiye mamasikini watso famiyi, yasaidiye ne famiyi yahe. Hauka ngazidjiriyo, hauka ngawodjo parisa mdru, wallahi ngapvo, ngodjo parisa mdru wa famiyi, ngena mapesa, ngena maduka na majumba, ngufanya hazi ndjema. Udo andza wangaliye famiyi yahe piya taabu na mashaka, na pvala ye ngena. Eka katsina, rudjo hamba sha katsina, yadjo fanya kwa katsina. Sha ngodjo kuparisa contraire, uparise mdru, ngena mapesa, au ngufanyo hazi ya sirikali, ngena mamilioni, harimwa banki, mendji, mendji, wedo andza angaliye ze famiyi zahe, wananyashe wahe, tsi shindrini, ngwa creveo. Ngwa creveo. Kweli unda, ngwa creveo. Udo shanga amba, ha? Ngodjo hundra mdru dhwamana wa daula, mdru ministre, au mdru directeur, au mdru tsidjida hopvini, au mdru hata mdru lo Farantsa. Hata mdru lo Farantsa, udjo parisa, mdru lo Farantsa, ngena mapesa, ngena majumba, ngufanyo hazi nkuu, ngulipvwa 4000, 5000, mapesa mendji ngenayo, ngena magari, ngwendo Dubai, ndrini, sha ye famiyi yahe. Kaudjo andza ngale famiyi yake, kapvatsi hata mndru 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 hali. Na pvo yengena, eka katsina, oui. Siritsona, ngarudjo amba si karitsina, mndru kudjo unda mbapvi yale, mndru apve mwana mshe wahe mbapvi yale. Ideke liyo, siritsona, siritsona, ngarudjo wahusiya, riwa conseil, siritsona, siritsona, ngarudjo shukura Mungu ka Mungu aripva 100 euros, mndru arenge 50 euros yarumiye ne mndru mshe wahe. Yarenge 20 euros, mndru yapve mdzadze wahe yale mbe ndru yale, hau mndru arenge 30 euros, mndru yapve mdzadze wahe yale, ye 50 mndru yalipve omwenje, yalipve indri nde ne mndru mshe walipve omwenje, wale mba hindri no wana, mndru arenge 20 ne 30 no yapve mdzadze ukahula mba ntsohole ule, apvo mndru katsina. Mndru alipve mndru katsina, arenge 10 euros, mndru yapve mwana mshe wahe, siritsona. Sha contraire, ngodjo parisa wandru walo nizo, ngona ze possibilité. Hata mndru ndo shanga dja ya uzisa ka, mdjomba ola, ola, amba ola mdjomba fulani. Ola nde mdjomba wala wana ola. Ne magari mema ala, ne maduka ala, wana wanashe wahe, zéro. Ha? Wana wanashe wahe, wala na wanashe wahe, oui, na wanashe wahe. Wala fulani na fulani, wala wanashe wahe. Ye fulani na fulani, wala wanashe wahe. Halafu, jamais katsina shina. Katsina shina. Halafu, yawe problème ngwadjo amba ka, aya, ntsudjuwa. Mi ntsina haja. La hawla wala quwwata illa billah. Yaani, ntsudjuwa nambe dje. Yaani, Mwenyezi Mungu amba yenye. Mndru ya, mndru Mungu yambuliya mbapvi. Mungu haubuliya mbapvi, hausahilishiya, haufaciliteya. Utsiziye hosaidiye famiyi yaho. Ha? Mndru atsiziye hosaidiye famiyi yaho. Utsiziye, wasaidiye. Reka wo wema, reka wo wayi. Reka famiyi yaho uhwandza, reka wo huyenga. Ye famiyi na wahurende nayi, na wahuyenge, ça va, tso warenda ndjema, tso ndo wasaidiya. Hayizo, Mwenyezi Mungu harimwa aya inu ngwelezo ka, hayina mndru yabuliwa, yatsidzodiwa ze famiyi, hawa négligé, afanya ka katsina haja nawo, mndru yaundra mba hindru, na wapve mbapvi wale, mndru yawapve mbapvi wale, ba ze ndrongoo izo, ngazidjiriyo hata pvasa, hata wallahi lazimu, ili ndjo wambiya na harimwa aya inu, wallahi, ya mulapviyoni ya Mwenyezi Mungu. Yo ukiri. Ndeze marino nizo zinu pvasa, yo ukiri, yo ukiri, yo ukiri, yo ukiri. Yo ukiri mndru nge mwade hodahoni. Katsuhundra laki nini. Même pas de Doliprane. Doliprane de 1 euro. Doliprane, même pas 1 euro. Doliprane de 50 centimes. Katsina Doliprane ya 50 centimes. Ola mwana mshe wa mndru, ola mdzadze wa mndru, ola mbaba wa mndru, ola ndo wanashe wa mndru, ola ndo wana mndru, ndo wananyahe mdzadze wa mndru, les cousins, les cousines, je sais pas, cousin, cousine, tonton, tati, tout, nde famille yo piya. Wandru kwatsu na bendru hala hata mna dalao, katsi una mna dalao. Na pvala ngapvo wandru harimwa e famille ila. Walona ze mali. Ngwatsu ngolinda hata mndru yafe. Mndru yafe, udje uone wadje wadotowa uvantara, no unafiki wa ndrabo, no unafiki, no hypocrite, udje uone mndru ola yadje yambe pvala ngena mfu hafiwa, yadje yabaliye 5000 euros na 10000 euros, 5000 euros. Ngudjodja yatsambaze ho mdjini. Yatsambaze, yalise wandru ho mdjini. Ngudjodja yatsambaze ho mdjini. 5000 euros. Yadje pvo msiri djwa djumwa. Yadje yabadile mapesa yala harimwa enveloppe. Yapare le bavu, yapare Ngazidja kamili, yaipare. Yadje uneso ka pvala ye mndru wa hazi mhuu. Uka pvala ye ufanya hazi nkuu. Pvala ye directeur, ye ministre, ye député, pvala nge Farantsa, unge mana hupvi uka Dubai, tsi da hupvi uka da hupvi, yahonese 5000 euros na 10000 euros ngudjo zitowa yahonese. Na télévision ngazidjo hudja, na internet ngazidjo hudja, na majournal ngadjo hudja, kaufanye tahtima mkoko wahe, fanye tahtima mwana mshe wahe, kaufanye tahtima tsidji cousine wahe, na tsidji ndopvi, na tsidji ndrini, na pvala yahafa. Hakana besoin ya 1 euro ya hule mba Doliprane, kadja ihundra. Hakana besoin ya 1 euro pour Doliprane, Doliprane, kadja ihundra. Haka ufa handza yakandza mba nusu kilo ya ntsohola pemba ubu, ubu, ubu. Haka utsaha hapvihe mba ubu, mba ntsohole ya nusu kilo ya pemba ubu yanwe, kadja hundra, 1 euro ya uhula nusu kilo ya ntsohole ya pihe, kadja hundra 1 euro, kadja ihundra, kadja mnika, wala kadja kana haja, wala kadja muzisa, kadja renda haja, unafiki nde ze roho zadja, unafiki na ndrabo, unafiki nde mana pvoko mamunafikina wandru wandru wa dziro. Wallahi wa wanafiki wandru wandru wa dziro, wanafiki wandru wa dziro, swafu wanafiki wandru wa dziro, ngazidjiro katsudjino, meze kweli, c'est vrai ou c'est pas vrai? Kweli au ndrabo, kweli au ndrabo, hayizo mdru atsidja hadalwa na ushi, e wandzo mdru, na saidiye mdru apvaha halona mo, na mwishe aya iyo. Na mwishe aya iyo kapvatsi za mzaha. Haya, hayina, ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة. Hayina mndru Mnyezi Mungu amnika ze fadhila, Mungu yambuliye maesha, na saidiye fami. Ulil kurba, Mungu atrenda ndisa nde fami. Na saidiye fami yahe. Hayizo ewandzo mndru nasaidiye mndru apvalo namo, yatsimidze mndru hafu, be eka mndru hafu mndru katsina haja. Mimi. Meka mndru kadja nisaidiya apvaha nilo namo, eka tsifu mndru atsambe ngutowa mapesa anike wandru, ntsina besoin. Mimi, eka mndru kadja nisaidiya apvaha, yanisaidiya apvo nilo namo na hula mbe rahala. Yanisaidiya apvaha na hula mbe ndru mi ne mwana ne mdrumshe hangu na mdzadze hangu, no wanashe hangu rahala, mramba ngu nisaidiya apvaha. Mramba ngu midzo nife, mradja mbe ngu nifanyiliyo, yanitole kafani. Yende yatowe 5000 euros anike wandru, kudja nika, mi kudja nika. Mratsi mbo kaba nifanyiliya, mi kudja nifanyiliya, mi kudja nifanyiliya. Mramba ukana, ukandza wonese uvantara, ukandza wonese pvwapvwa, ho mdjini hanyu, hupva wandru mapesa. Sha, mimi kudja nifanyiliya. Mimi kudja nifanyiliya. Mratsi fumbwe mndru. Ngandzo wandru wake clair. Ho midjini wandru nadoka clair, clair. E uhwandzo, mwambiya apvasa ukana, eka ngo wandzo, saidiya mndru apvasa. E uhwandzo na husaidiya apvasa ulo namo. Sha mratsi ubuliye kutsula mba hindru, ngawe harimwa souffrance, ngawe harimwa problème, ngo mano ne mndru mme kadja paro hudja tsaha suluhu, ya usuluhisha. We ne mndru mmaho, ngawe na problème no wana, mndru kana udja tsahe, na wala mndru wa fami, yadjuwe ze tabu zaho wana haho, sha ngu midzo ufe, yadja udambe uka, wala mwana mshe hangu. Au wala mdjomba hangu, au wala tsidji dobi, wala koko hangu, wala tantini wangu, tsidji tata na tatini. Non, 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 non. Amtowa mapesa nika, apvo kudja mnika. Utsimkaze ndrabo uka humtola mapesa, kudja mnika mapesa, utsimkaze ndrabo. Huka handza uto uvantara wa ndrabo na batani, hunika wandru mapesa harimwa enveloppe wendzao. Sha wola, hakana besoin yepvo yakana mo, utsomdjuwa kangena mo. Utsomdjuwe ka kadjafa, udjuwe e mndru mmahe nge mnono, udjuwe ebe mndru mshahe nge mnono, yo ndizo yabidi bo nyi fami, nyi wandru wa fami, mndru atunde uka, ye pvanu e mndru mme wahe mwana nge mnono, ye mndru mmahe mwana ngedje, e mndru mshe wahe mwana ngedje, ye mndru mshahe mwana ngwawodje, ye pvanu ngwaishiliya nawo, ye pvanu kwatsumana, mwasuluhishe, be sha kutsina mapesa, tsowandza randzi, nde roho, ndo mndru tsowandza randzi. Utsowandze fami yahaho, ye pvanu wana wahe mwana mshe wangu ngwawodje, ye pvanu wana wa, kutsina mapesa uwanika, sha tsowauzisa, ye pvanu ngwawodje, tsowauzisa, pvo utsona mba hindru, sha utsimidza wandru wafu, wandru wafu, halafu mdo djamba kaka mnika wandru mapesa. Non, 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 non. Hayizo, yo nde ya mwando ndiyo. E ya pvili, oharimwa Mwenyezi Mungu hamba, wal masakini. Eka Mungu hambuliyani tsena, hamnikani neze mwaye tsena, namnike mamaskini, namsaidiye mamaskini, mtsiziye, namsaidiye e mamaskini. Halafu, mengoni mwe hatwari ilo pvanu, ndo uka e aya yinu ika udzuba, hasibabu Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, halafu angalia imani yahahe. Wallahi, Abu Bakr Siddiq na imani, na imani, maswahaba ndo wakana imani. Hauka, ngoshiyo, Mwenyezi Mungu haka umwambiyo ka, yatsiziye ze ndjema tsena akaufanya. Yatsiziye ze ndjema zila akaufanya. Nde ze ndjema akaufanya. Na pvanu, raha le djamba zindza Abu Bakr Siddiq, ntsoshele mna ndrongo, mengoni mwe danger, ngodjo parisa wandru ngwao dahoni, dahoni. Wandru ngwao wana 10, yaani enfants, cinq, six. Mdzadze nge mwade, mbaba nge mwade, mdjomba nge mwade, mwana mshe nge mwade, mwana mshe tati nge mwade. Halafu mdzima nde yatso hafiliha naye. Nde hafiliha. Utsungorenge 50 euros yangala mdzadze, yangala mbaba, yangala wola mdjomba. Ngumwangali, ngumwangali, mwangali, mwangali. Wanaume wa mdahoni, wa dungu zawo, watsudjuwa hafiliana zawo. Basi, ye hifa, wola yakaangalia ye mdzadze, wola yakaangalia mdzadze mnike mbe ndro hila, wola yakaangalia mwana mshe wahe hila mbe ndro hila. Basi, eka ye wafu, ye tsotolwa, harimwa e liste. Ye utolwa harimwa e liste, yata yeka one hamba pvahanu, wala watsukana haja naye, wakati ule wako udjuha wadja wadjonesa, ukabala wodo, wadjomba hele daho, ndo wanaume wa hele daho. Ipvanu mkanda, ipvanu mkanda, kawatso unafiki, ipvanu mkanda. Konyi mka pvanu, wana 10 wa kamili. E mwana mshe hanyu, mdzadze hanyu, akahala karimwa tabu. Mtsomuhantsiza mndru mdzima ho dahoni, hule mwana mshe ula ndiye ado mkausa na humdjusa. Ye mndru ula ndiye akaudjuwa eka ngulo ukatsuhula ye mkausa na umtsasha mna sayoro mbesha ula mba yendo hile mbesha mba vero ye mwangalia. Leo pvo za haja yafa, mdje mdjudjusize na ukaza matranga. Halafu pvweni mndru akatule udja ari ngukazo tranga. Wotoshe mwana he mhuu, ngukazo le tranga, okake mndru mshe. Epvanu ukanda hu pvole mndru mshe. Mkanda, mkanda hu, mkanda hu. Wakati mdzadze yaka usouffre. Ye mkanda wakati mwananyo yaka usouffre. Ye mkanda, ye mkanda. Dis-moi. Lazima ze kweli zambwa, même ça fait mal dans le cœur, mais il faut dire la vérité. Pvanu mimi kadoka muharo kamdjo kambeza kweli ba mdjo deziwa, pvoko mimi tsatizo ya udeziwa. Mimi tsatsi habitué udeziwa. Mimi, nenu siku, yoke kire wapvire Ndjirwa tsina katsi deziwa, yo jamais kekiri, lazima nusu kundo deziwa, pvanu mudjibu katsi deziwa. Hauka pvo ngwaniko ze swala zahao, entswa ya kiyama, wanike ze tumu zahao, entswa ya kiyama. C'est bien, pvanu mudjibu ndo tiya na polémique, ndo deziwa, mudjibu, pvanu mudjibu ndo deziwa. Zabari ndri, kwa mwandzo adjiri zindji entswa ya kiyama, mwandzo ndo pvo adjiri zindji entswa ya kiyama. Kodjo nde yapvo direct, tandisho harumwa esho shangu, uka ngudjo kamlibe entswa ya kiyama. Hayizo mudjibiwa, hayizo mkaduka nara, lazima nambe vérité. Watukufu, miandza ndo djibiwa nambe ze vérité. Wale wadisi. Hayizo, basi yo urisa, ngotsudjo na wende wadisa ubuwa mamatranga. Ndizo yapvo, direct enda buwa tranga hake mwa mdrumshe wahe, pvahe fulani abuwa tranga, wandisa, ye maiti ngedjo djilo hake mdrumshe wangu, pvahe ola, ne maiti ngedjo djilo hangu, ye, ipvanu mkanda, ipvanu mkanda, ola yakalantiza ye mfu, ola yakalantiza mwade, yakayene mwade, harimwa tabu na shida, hasa pvo hwe mfu, basi pvo anika, yatsirongowe, yatsi nde djoka ubwale, yatsi nde djoka ukana le tranga ho dahoni, yapvo wandru kwana kenda ho tranga no hahe, yapvo yekana kaudjwa rongowe mba ndrongo, katsina mba hatuwa ya urongowa, katsina mba ndrongo, wola yakalantize mwade. Undanyi, ipvanu nganyida hu, ipvanu unu usilamu ndahu, ipvanu Kur'ani, Nusratun Nur, ipvanu ndayi, ipvanu Kur'ani, ipvanu ngamumrendaho. Yaani wola, ulo ne mwade ne shere wo ho dahoni utsungo fano fu, haye mwangale tabi, hemnika mbadala, una utabia, una zitabu zahe. Halafu, epvo yahafa, msa mumtowe, mumdégage, katsina faida, katsina maana, yetsi mndru wa hindru, yetsi dja, sha nyinyi mwatsuka, mwatsuone, hama mdja, mwamandzo mdjirende uka, hayini mndru adjirende uka yende mwenye mfu wa buwa, rende djo katula ndru awono, ngari pvahizwe maiti, kateni mrandza djonese, na ngari pvahizwe maiti, ya wa bundjilio na fidjo la mbatso, bundjilio la fidjo na conférence de presse za mbatso, wakati la ndru pveza wa undjiliana na fidjo na mabundjilio, e maiti, ngarandzo ripvahizwe maiti, basi wakati la mndru sha ze telefoni, ah, pvanu rusarifiwa ngasina maiti muhimu, rikandza ridjuwe namna djoko pvahize maiti, ne fidjo, ne, ishiya. Ishiya bo watukufu, pvanu eya kangaliye mndru we mwade, kana ushindwa neze 2000, neze 3000 zo pvahize mfu. Na mwentsi ze batani ne ndrabo, na mwentsi unafiki. Na mwentsi unafiki wa ndrabo. Ngaritsondza pvaka unafiki. Il faut dire la vérité. Karitsondza unafiki na ndrabo. Eya kahangaliye mwade, yafano fuha, yaka ukalantize mwade uone sherewe, yakangaliye koko ne mbaye ne mdzadze ne mwana mshe wahe ne ntrini yaka umwangaliye subiria, kana ushindwa no ze 3000 euros. Eka katsina ze 3000 euros yetso enda ya pare, mwanadamu ye huilwa, kapvatsi mwanadamu yetso ilwa. Hayini mwanadamu yetso ilwa, kadja shindwa neze 3000 euros izo. Ngutsodjo djuwa ende ya pare ze 3000 euros izo, yapvahize maiti yahahe. Ngudjo djuwa yapvahize maiti yahahe, ende ya pare ze 3000 euros izo, yadje yalipve yapvahize maiti yahe, isise Komori, kaidja mshinda. Sha zila ndrabo na unafiki, wandzo ndo dja we ronesa, uka pvanu ngarona nao, yeza mkamona na indri, nde mfu wa, arifiwa, sina mfu, wandzo, djanaza, na polémique, na publicité, na fidjo, na matelefoni, na tidje. Alo, alo, eni mndru atsodjuwa, pvala tsifiwa, arifiwa, la Afrika ndza ripvahize maiti pvanu, amwendo zambio pvanu ntsahi mapesa, e ukanda, e ukanda, wakati mndru yako souffre, ukanda, wakati mndru yako souffre, watsi ze ndrabo na unafiki na ze ndrabo. Katila mndru piya utsodjuha, ndro piya utsodjuha, ze famille zo utsodjuha. Katila mndru ona ze famille zidjuha ne ze ndrabo no unafiki no ushi. Wadjuha piya wadja undjiliya du, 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 du. La hawla wala quwwata illa billah. Non, ça fait rien. Narendelee sheleze dakika, parce que ze minuti, karitsandza zende zindji, ba ngasina ndrongo zindji zilo harimwa sura yinu, secret zindji zilo harimwa sura, narendelee. Mwenyezi Mungu alezo, harimwa aya yinu. Esha tsongeze aya yinu yaka udzuba, Abu Bakr Siddiq. Hauka pvala, harenge nyumba, hayinika ndopvi, ndola wambwa Mistwahi. Harenge nyumba hanika Mistwahi, na wo swahaba mtukufu. Halafu pvo Mistwahi, yanikwe nyumba, tsi basi, Abu Bakr Siddiq, yende yaka udo mlipviye nyumba. Tsi basi, yende udungo mnike shahula, e rasio, ye shahula sha mwezi, piya, Abu Bakr Siddiq yende kumnika. Ye nyumba, Abu Bakr Siddiq nde mnika. Ye rasio, yende umniko. Hayini mbendru ya lawo, yende umniko. Basi pvo Abu Bakr Siddiq yadja ya parse formation yahe hadisi yahe mwanahe Aisha, uka pvala Mistwahi nde kina, wala Mistwahi nde kina, yaka yakubali le fitina yaka upvwashe wo mdzadze hatru Aisha, pvo yakubali yarenga le fitina lila yaka upibiliye, latrungwa ni Abdullah bin Saluli, Ubay bin Saluli, pvo la mnafiki yatrunga ze ndrabo yakandza apvweshe wo mtrume, apvweshe wo mdrumshe mtrume, yatrangaza ze ndrabo zilo kari mdrumshe mtrume arengwa afanya na twabiya mbi, zatsumstahiki, pvahe ola Mistwahi yakubali yarenga ze ndrabo zila, yadwambiya wandru, yatiya ikuruwaji ze ndrongo zilo kapvo kweli kweli, Abu Bakr Siddiq harenge décret. Iyo kibinadamu. Hakana haki, kadjakana haki. Abu Bakr Siddiq harenge décret, amba basi. Rangu leo bo Mistwahi, ndja utowa dahoni, tsiunika nyumba ulale lala, kapvatsi tabu. Sha mimi Abu Bakr Siddiq, imba biyo kara, rangu leo, uka ndo unika rasio ya mwezi, ne ulisa ne mdrumshe waho, mdje mnimenyele mwana hangu, mnitshamfuliye mwana hangu mdrumshe mtrume, mnitabishe roho hangu ene na inu. Abu Bakr Siddiq hamba ashe karadhi. Hambiye wala Mistwahi uka karadhi. Karadhi bo Mistwahi, ndja udungo dahoni, emba nyumba tsiyo, bac, sha uka mimi, ndedjo kodo unika mapesa haini mwezi tsena. Eza nihundra zinu, wakubali e maadui, warenga le fitina lahe maadui, wakubali waka udo li publier, ushamfuwe mwana hangu Aisha, unimenyele valeur ya hangu mimi, ne mdrumshe hangu, ne mwana hangu, unimenyele ye sheo sha hangu, ne fami, karadhi, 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 ndja udungo dahoni, asha karadhi, mimi ntsina hunika mapesa tsena, ntsina hulika rasio tsena, wala ntsina do unika mapesa na mapesa. Abubakar Siddiq ndo mayihamba. Hakana haki, ukadja kana haki. Amtsomusani randzi, ngarendele izo Abubakar Siddiq, emane aya dzuba ene zadjiri. Amtsomusani, hakana haki, ukadja kana haki binadamu. Hakana haki, ukadja haki binadamu. Ye sisi, bese mdru atsodjo mtowa no dahoni. Sisi, ye Abubakar Siddiq kadja mtowa dahoni. Sha mwambiyo kana lala. Sha ntsina do unika masurufu enu siku. Ntsina do renga mapesa ne unika, we hila we djiwe ne mdrumshe haho, mwe nshafule mwana hangu. Na kada mkeradhi, mbapvi yo na mkeradhi. Hamba nono, hamba ashe, ashe, ashe. Ntsina urenga mimi, ndje ndo ashe, karadhi. Yaani, sisi rilwa ba, amisuru kamdjo zifanya pvanu. Amisuru kam, hakana haki, ukadja kana haki. Il a raison, il a pas raison. Hakana haki, ukadja kana haki. Uka urenge nyumba haho. Wayiwa. He mapesa haho, wamnika, yakahadjirisiwa. Hapva kutsandza mapesa mri adjiri. Sha humnike nyumba bure. Ngomniko, tsi bahi, ngomliso, na masuda shahula umnike yale ya yenshi. Halafu yadje, yarenge zila zahe maadui, yarenge zaho wanafiki ne maadui, yazikubali, yado umenya ho ndziani, yemenye mwana haho, yempvwasheo, yemtrangaza, ukaye djao, yamsidjini ho mdjini, yamsidjini no mdji, yamsidjini no mahala piya, tsi bahi mdrumshe mtrume, yamsidjini no mahala piya, kubali fitina mandilo, sha kadja uhimilio wakati wa tabu. Yaani wola mdru mwangaliyao, msaidiyao, kadja uhimilio wakati wa tabu. Na mdru mwandzo mdru, mdru mdjuwa wakati wa tabu. Wandzo mdru, mdru mdjuwa o wakati wa shida. الصديق هو الذي يعرفك في الشدة. E mwandzani wahaho wa kweli, c'est vrai ami, wo nde mdru uhimilio mdru o wakati wa tabu na shida. Haizo yeye, haono ka mdru woyi kadja nstahi. Haizo haziya katsumnika. Mnyezi Mungu adzubise aya yinu, hamba indrini? Hamba وليعفوا وليصفحوا. Hamba na wasamihe zapvira. Eni mdru Mnyezi Mungu amnika ze possibilité, yamnika mwaye, nasaidiye famiyi yahahe, yasaidiye mamasikini tsena, ne mamuhadjirina tsena. Yapvo uwo Mistwahi, hafanya nayi, hafanya ndrongo zatsu ladhimu, haremwa ze mbuda 80, hauka hadungulila fitina, lahambwa, haremwa ze karavati 80, ze mbuda 80 haremwa, hauka mdru yakaza mdru ndrabo uremwa mbuda 80, haremwa ze mbuda 80, baanda yapvo hasa hatubiya, hastaghfiru, basi hasa hatubiya, pvahe Mnyezi Mungu hamba, وليعفوا, yapvo nyinyi Abubakar Siddiq, na msamihi, mpardonne zapvira zipviri, ألا تحبون أن يغفر الله لكم, eka mtsuhandza Mnyezi Mungu amsamihini pva, na mwasamihi Mungu adjo humsamihini pvanye zapvira, والله غفور رحيم, na Mnyezi Mungu nde mwinyi usamihi e madhambi, nde mwinyi rahma. Pvahe Abubakar Siddiq hamba ashe, ngamwandzo Mungu anisamihi, mwandzo ezo rahma za Mungu. Yapvo basi mdjo continuer, ndo mnika kapvatsi tabu, sha mdjo continuer, tsina upvunguza hata, yapvo randzi Mungu hasa dzubisa zi aya hamba basi kapvatsi tabu. Abubakar Siddiq hamba tsika tsirenge décision iyo, uka ntsina humnika shahula tsena, tsirenge décision kapvo nende adjidémerde, yafanye hazi, yahundre iyo, sha mi ntsina ndo mnika mapesa tsena, izo zanidjiriya, sha rangu aya idzubu, yapvo kapvatsi tabu, mdjo continuer, ntsina uziya, eka tsi ndo mnika 500 euros, mdjo ndo mnika toujours, eka tsika humnika 500 dirham, mdjo mnika toujours, eka tsika humnika 20 euros, mdjo mnika toujours, eka tsika humnika ni, ola Abubakar Siddiq, hamba kapvatsi tabu, mdjo continuer, ye nyumba nakeniyo toujours, ndo mnike mapesa ye hila, ça va kapvatsi tabu, tsishiye izo Mungu yahamba, kapvatsi mba tabu. Allahu Akbar. Ye nyinyi dje hadisi iyo. Namwambeze kweli, namwambeze kweli. Namwambeze kweli, yaani, mratsambe ndrabo, mratsini hadaye, namwambeze kweli, eka nda nyinyi, e situation iyo. Yaani, mdjo fanya, mdjo continuer.